Labangke bi-ok ahan lo jo, mane lata kemen pu puja lo hedi. Kecho lok lok lo. Mane hedi? An kecho ya lo puja lo. Wow. Wah. Kelang meso kali jo. Di. Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Lalo pini ke nelitum hedi self help group pen photo chituliji pu, amatsi pini ke jo Karbi dress si enponlo. Alam abangke pachulom pen form po hedi, photo nangji ta ho group pen he. Amatsi non abangke nelitum group pen sapimar atum pen an hedi chetong dampo pulo non. Apar ke kebar pon pulo. Apar ke school sitame dampin po puja lo, non abangke 8:30 pu jo, 9 o'clock po hedi. Lasi 9 o'clock le ko non abang photo enponpo apar ke. Nanglitum tame nanglangdun ik bom tha, neli hadak le lote nangpaklang pon ikpo de nelitum a group sitame hedi. Apar ke bar ponpo. O lahenlo nelitum group a party lo, mane nelitum chetong-et pen kachingvai lo. Labangke nelitum aphan block pen hedi angsong pen khobor nangpale, self help group atum an hedi isi aseme o deng nangji mate election apharman aphan o laso aseme apot nelitum chethan chimung pon bom holo. Nangphai nang chituli-et-et lo, pare chekak po pulo jo. Ya, dampo ma? Dampo. Dampo. Chituli-et lo di, dampo de. Bye bye. Piha. Lapu abangke nelitum arni kangsam apor, malomso apor hedi, o dak langroi arai along, o roti nangchepaplang jo, mane hongsi pini ke, o choponji pu, lasi nanglangdun ik bom tha ante. Lapu menme lang jo. Apar ke lapu abangke broiler ok lo jo. Lapu abangke, o bi-ok ahan lo. Labangke bi-ok ahan lo jo, mane lata kemen pu puja lo hedi. Lang abangke chiklu-et lo jo, apar ke non ke han menme chet lang. O bi-ok ahan abang hedi menme lang. Apar ke lang abang chinglu lap lo di. Binita lang chinglu-et lo di. Chinglu-et lo. Ne chu de putap jap lo jo. Pare non chingsok-et po. Chepang-elep mo. Apar ke langroi arai si. Picnic. Langroi arai si picnic nangkecho. Pare lapu abangke ok ahan lo jo. Apar ke lang chinglu-et pen, pare non ke ane chu aphan chonghong ding lo. Chithing-et, mamam chir lo mama. Angkang chir ong-ong lo apar ke roti ta bonai tha. Pare roti pen pilo. Bi-ok kecho atum ane bi-ok lo, bi-ok kecho atum ane bu-ok lo. Komat lo bi-ok kecho nangthan tha. Present, present. Ne an lo bonte. Ne choche. Ne ke bi-ok choche, ne bai bu-ok si chopo. Nongme bi-ok cho ma choche? Ha. Cho. Pare kechopo. Broiler a-ok kehek long lo ju. Oh, ang tur air bang lo ju dan si. Abang. Oh my. Nang sugar lo le la nang. De. De, kasu oi te la ho. Sono, o test ke. Tasty pik, ano, chomepik. Anjir pai te, chodor de lo labang ke. De. Vani, vani. Vani ni van thom thom salad pen aja pen lo. Chithing-et ke. Ang en e la tu. Tuting ya ta kecholok lo jo. Kecholok lo. Mane hedi, an kechover lo pia lo, ma lasi pini ke roti si. Roti si bonai lo. An tame do he, an tu sita an de cooker van de. Anpar nonke netum cholang. Lalo non abangke nelitum choponbomlo, mane hedi roti pen ok sitame cho-ingtungduk amatsi pini ke nelitum lasonsi chobonai pon ronglo. Mane hem ke cho-onglo pajalo mahongsi nangkecholo. Kelang me yo so me. Wow, ya. Parke an cho-et jun-et pen. Jo. Nongme pai atum Buddhist temple vangvepin langpo amatsi malomso apor pajuilo di. Nongme pai. Asopi le lake je kejui laklo. Chetheng-et ke. Wow. Kejui. Wow. Kejui lak di. Pia o? Mir lang me o di. Jolai kelang me so kali jo. Di. Lalo ante pini avideo ke neli ansi ington-ik kokpo, next avideo le chetong-ik lonang ante, kardom.